Kaubru News YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Khe tini March tal bosi sasi ni bosi kholpheh ni ma wo nrao joto mma-mpha takhu mkhu no sa ye khnari chumo kautma khe bo se. April nokha sal 11 ma bosi sasi ni bosi kholpheh ni ma wo bazar shed ta keha inauguration khe phai ou. Abo bazar shed ta no khusa phainai sing khe, keha ma wo khe bromnang Purno Chandra Jamatia, bung khe CEM TTAADC wo no sei. Kenima sing khe bromnang Baburanjan Reang, bung khe EM TTAADC wo ni. Kethama wo sing khe bromnang Pranendra Reang, bung khe chairperson sub zone Dosda. Kebrima wo sing khe bromnang Dipali Reang, chairperson North Zone Kanchanpur. Brao joto suhha boro wo phai ye Anando Bazar wo bazar shed ta khulau phai ou. Acha sir, tini bo nang program khemo, kma no tui ye program khemo khe? Tini chung officially market shed inauguration ni program, cooperative department bai oro Anando Bazar o market stall snamjak. Chung ADC haphang phaimani yagulo chwng omo kwtal step nakha. Phainai salo bo chwng tei bo chini omo hai public benefit ni bagwi chwng samung khlainai, khaiwi tongo. Chini bubagra ni netritwe chwng omo hai sara Tripura o no nirok nuk khna je chwng samung khai tongmani chini Tiprasa ni hamkrai ni bagwi je khaimani tabok social media o no khajak je chwng ek bosor kamani yagulo, tma tma chwng samung bwtang khlai kha. Tei future o tma khainai abo bo chwng phunuknai. Hingkhe nogo nogo bo chwng joto ni thani o no chini poster ni maidome, leaflet ni maidome chwng ek bosor o chini Tiprasa ni hamkrai ni bagwi je chwng samung khaimani no chwng khainai. Phunugwi rwnai. Acha, hingkhe 2023 ni chongmari no tui ye sir, kisa. 2023 ni Bidhan Sabha chongmari to chwng bubagra ni netritwe chwng bwskango, chini Greater Tipraland ni movement bai chwng phainai, tani hingkhe chini omo paithak choba chwng 2023 o phaimai hingkhe chini Tiprasa ni tei dom kwrwi wngnai. Omo joto no sai mankha, chwng omo kwplai wngmaya hingkhe chwng tei Tripura ha o, dom nawi tongnani, rakma nawi tongnani chini lama kwrwi, chini Tiprasa hamkrai ni bagwi tei future o lama kwrwi. Hani bagwi chwng 2023 je phano bubagra ni netritwe chwng power o bo phainai ebong phaiwi bo nangnai. Tini no o chini panda o chini, chwng CM relief fund bo swnam kha, nirok, website ni maidome nuknai, nini social media ni maidome nuknai, tini chini PO cooperative ni, cooperative department ni PO bo chwngno CM relief fund o 1,05,000 taka chwngno chini CM relief fund o donation khlai kha. Ang koinani muchungo sara Tripura ni chini lukurokno je jaga twi kwrwi, current kwrwi, lama ni bebosta hamya, school ni chwrairok uniform kwrwi, hospital o thangkha hingkhe bithi painani kwrwi, borokno chubanani bagwi sara Tripura ni lukurokno ang koinani muchungo chini PO jebabe chwng chini CM relief fund o rang donation khaimani hai boni department ni hoite sara Tripura ni lukurok chubachu khaina bagwi. Tani khe chwng tabok chini ADC ni kuno fund kwrwi, chini kuno rang kwrwi. Bubagra netritwe chwng jotono je mansa chwng chubalai tongo, hai phano sufficient ya. Hani bagwi joto lukurokno ang koinani muchungo nirokni kisa kisa chubamung bai chwng chini Tiprasa ni hamkrai ni bagwi samung khai mano. Brao abo mangthaoh ya ye hospital wo being tai klungsa khe ong ye tongnai rao no, gbangma tongnai rao no brao phol phokra thanng ye brao hospital wo pho baohphi ou.